Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu fikum. Ken asó? Allah subhanahu wa taala ye añárar Rohingya koum, zin niki mozlum koum ókkol asó, Allah subhanahu wa taala ye tuáñrare hefzo amanor mazé rakók. Kuran ar hádis motin solibálla Allah subhanahu wa taala ye toufik douk. Ar añárar bútore zeduggún dhaháit zalim ókkol neille, katil ókkol neille, afkar mutatarrifin, afkar irhabin ókkol neille, dinor nam loiyóre, Islamor lecture dahá daháiyóre, añárar Rohingya koumore tobá gorédde dhaháit ínottú Allah subhanahu wa taala ye tuáñrare añárare hefazot rakók. Te yá bade hássatan risala yián utarare didde. Refugee camp or mazé Bangladesh, Borma, zere zere area, hás goríyore Bangladecor mazé ar refugee camp or mazé, Bormar mazé, Indiar mazé, Pakistanor mazé, zere zere ók. Ze maincé niki ze moloi ókkole añárar Rohingya koumore jihador fotuwa diyé, ki hoiyé de? Ze moloi ókkoler añárar Rohingya koumore fotuwa diyé, ín óilde katil, ín óilde zalim, ín óilde Allar ducmon, ín óilde insaniyotor ducmon, ín óilde ijtimaiyotor ducmon, ín óilde sakafiyotor ducmon. Ze niki añárar Rohingya koumore jihador fotuwa diyé. Yá bade moloi zine zidi fotuwa diyé añárar Rohingya koumore, ínore hoóidde hássatan, tuáñra zodi sóhi maa bafor zonom óile, tuáñra zodi Kuran ar de sunnotor elóm zodi rakíle, tuáñrattú zodi gerot tákile, tuáñrattú zodi ehsas tákile, shuur tákile, tuáñrattú zodi akle salim zodi tákile, tuáñrattú zodi elmot tahsil, elmot tahkik, elmot tahsil, ín zodi tákile, añárar muntú aiyó. Sobut dógo se Kuran ar de hádis loiyóre faro no saide. Añárar Rohingya koumore tuáñra niki, zará niki jihador dawot diyó, yiáno challenge, ze niki jihador dawot diyé añárar koumore, ar noóile tuáñra añárar muntú aiyó, ar noóile gurubor mazé, hono mujtamar mazé aiyó sai. Yián sobut diyum de, yián sobut diyum de, tuáñra munafek, tuáñra zalim, tuáñra hodún limmatus shar ókkol, tuáñra hodún hudasaul asnan, sufahaul ahlam ókkol, ín añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ze niki añárar Rohingya koumore jihador fotuwa diyé, ín óilde munafiqin alimil lisan. Inna akhwafa ma akhafu alaikum ba'di kullu munafiqin alimil lisan. Ín añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Tuáñra óilde kutta udor bútore, zará niki añárar Rohingya koumore moloi ókkole fotuwa diyé jihador, tuáñra óilde kutta udor bútore, ze kuttar babote añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé, "Wa innahu sayakhruju min ummati aqwam tatajara bihumul ahwa kama yatajara al-kalabu bi sahibihi, la yabqa minhu irq wala mifsil illa dakhalahu." Añár ummotor bútore de endilla hodún dhaháit nelibó de, dinor lecture diyóre, dinor cehera finiyóre, dinor cehera banaiyóre, dinor lebas finiyóre, añár ummotore ki tobá gorí felaibó? Hondilla gorí tobá goríbo, hondilla gorí borbad goríbo, yían ókor. Uggúa zodi fool kuttaye zodi horile uggúa maincóre, fool kuttar beci maincór roge roge gola dibo, maincór gira gira gola dibo. Ín óilde fool kutta ókkol. Rohingya mazé zein niki moloi ókkol asé, ín óilde fool kutta ókkol, zará niki añárar Rohingya koumore jihador fotuwa diyé. Tuáñra zodi endilla zodi tuáñrattú zodi gerot tákile, tuáñra zodi sóhi maa bafor zodi zonom óile, tuáñra zodi fakka musolman óile, tuáñra zodi fakka mumin óile, añárar muntú aiyóre adaban wa akhlaqan wa sulukan bid dalail bil barahin saide jihad hoóde kiyóre, yíanor juab di faro no saide. Bana jihad kiyóre hoó, jihador mofhum, jihador arkan, jihador shurut, yíanor babote Kuran de hádis loiyóre mati faro no saide. Ar zará Rohingya koumore tuáñra gotoror bútore golaiyóre, añárar awamor na, zaráttu niki elóm nai, zaráttu niki besarendottú akol nai, tuáñra ítarare dhoilla bodhoilla folsafa, dhoilla bodhoilla montik, Kuranor ayatore tawil gorí, tahrif goríyore, Kuranor manire, Kuranor makasid al aya, siyaq al aya, tuáñrattú zendilla mone hoó endilla fit goríyore tuáñra añárar koumore tobá goijjó de. Inor babote añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, in óilde jahannamor kutta ókkol, al khawarij kilabun nar. In añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, jahannamor kutta ókkol. Tuáñrattú zodi endilla zodi gairot tákile, ehsas, zomir, tuáñrattú zodi elóm tákile, córi elóm zodi tákile, añárar muúntu aiyóre saidé di faro né, sobut di faro né saidé. Toi bade dahá zaibo de eri. Ótolla hoóide Rohingya koum ókkol ze moloi ókkole, ín mui moloi no, ín dhahañt ókkol, ín dhahañti zalim ókkol. Bana itará cehéragán bodille ar lebasgán bodille. Zará niki moloi moloi hoóra, itará bana moloi cehéragán banaiye, bana lebasgán moloi finné de. Ín óilde katil ókkol, ín óilde saffah. Ínore añárar nobi sallallahu alaihi wasallame jahannamor kutta hoiyé. Jahannamor kutta añárar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de. Ínor zoriya musolman ókkol toba óibo, ínor zoriya musolmanor zomin ókkol toba óibo, ínor zoriya musolmanor bútore fitna óibo, ínor bútore musolmanor bútore kotole am óibo, ekzonore ekzon kotol goribo, hare hono kotol gorar hok no faibo. E ínor zoriya ze moloiye jihador fotuwa diye. Ínore hoóidde, tuáñra zodi, tuáñrattú zodi gairot tákile, tuáñrattú zodi hún tákile, tuáñrattú zodi gairot, ehsas, shuur, tuáñrattú zodi elóm tákile, añárar muúntu aiyóre adaban wa akhlaqan wa sulukan bid dalail bil barahin, jihad kiyóre hoó, jihador shurut, yíanor mafhum, yíanor maqasid, yíanor arkan, yíanor shurut, saidé Kuran de hádis loiyóre hoi faribá né? Walakin tuáñra añárar muúntu Kuran de fori no faribá. Kuran de fori no faribá de. Tuáñrattú nái. Tuáñra Kuranor telawot de gorí no faro de. Ziín niki añárar decór modde moloi hozun asé yá, Farsi cér fori fori gorí yá, sanda moloi yá, dhahañt ókkol. Ótolla Rohingya koum tuáñrare hoóidde, ínore sanda de no diba. Ínore sanda de no diba. Ín ettór dhahañt ókkol, ín zalim ókkol. Ótolla hoóidde Rohingya moloi ókkol, zará niki jihador dawot diyo. Hárar hoóidde, zará niki añárar koumore jihador dawot diyóre toba goijjó, tuáñrare hoóidde. Tuáñrattú zodi gairot tákile, tuáñra zodi tuáñrar maa bafor sóhi zodi fuain óile, hotá buzó né? Tuáñrattú zodi elóm tákile, tuáñrattú zodi córi elóm, dini elóm zodi tákile, añárar muúntu aiyóre saidé juwab di faro né? Suddir dhahañt ókkol, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor modde hoiyé, "Innama akhafu ala ummati al a'immatil mudillin" ókkol tuáñra. Hasbi Allahu ni'mal wakil. Dhahañt ókkol, speaker dóri dóriyóre, maik uggúa loiyóre, foori uggúa bañdíyóre, dari rakíyóre, kurta finíyóre, kiskisa kiskisa iyóre tuáñra zar koumore rasta rasta gorí felaiyó, dorbodor gorí felaiyó. Ó dhahañt ókkol, tuáñra zodi jihador zodi tuáñrattú zodi endilla noca óile, tuáñra ki jihadot no zo? Hé? Tuáñra ki jihadot no zo? Jihad goille jonnotot za hoó de no né? Tó tuáñra ki jonnotot no zo, suddir dhahañt ókkol? Hé? Tuáñra góre góre maincór háçaile háçaile, hé? Speaker uggúa loiyóre, maik uggúa loiyóre, jolsa gorí gorí bara jihadot zo, jihadot zo. Tó tuáñra ki no zo jihador modde? Jihador zoriya zodi jonnot faile tuáñra ki no zo jihador modde, suddir dhahañt ókkol? Ótolla hoóidde ín dhahañt, ín dhahañt ókkol, ín zalim ókkol, ín katil ókkol, moloi ínottú maa baf sinno nái, moloi ínor dilor modde awatif nái, moloi ínor dilor modde rahámot nái, ín kessú no sine, ín lói hána budic lói honó forok nái. Ótolla hoóidde ínore sanda no diyo. Barakallahu fikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.